na Belo. Suru na Belo kei Total Energies, Suru na Belo sa soqo tu na cakacaka vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi nikua ena nomuni sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Na itokani dau ni veiqaravi, Samu Turaga Tani, vakabula tu vei kemuni kece sara na sema tiko mai qoka ena kena dau namaki tiko na aua ni Suru na Belo. E aua ni noda veinanumi tu ena sere, rogoca na ka mo cakava qoka. O iko sema mai ena Viti FM Facebook Live qoka. Biuta mai kina na vanua ko o sema tiko mai kina kei kemudou kece sara na ilawalawa mo dou votai ena sere ena yakavi vinaka nikua, e. Ia vakanuinui vinaka tu vei kemudou kece sara na veiwekani dou sa sema toka mai qori ena yakavi vinaka edaidai, vinaka vakalevu sara kena digitaki itokani ena yakavi vinaka edaidai, e. E bula vinaka vei kemudou kece sara na matalawalawa dou vata voli mai qori, vei kemudou kece sara na lewe lima dou sa sarasara toka mai, rogoca ni sa sarasara live ga mai, dua mai nomu likes, biuta mai na nomu likes, vakatalega kina na nomu share, kei na vanua iko sema tiko mai kina, me na rawa niu nanumi kemuni tiko yani ena sere ena yakavi vinaka nikua, e. Vakatalega kina vei kemudou kece sara na matalawalawa dou vata voli mai ena Viti FM Facebook page live tiko yani ena yakavi nikua. Talanoataka mai se itavi cava o qarava tiko ena yakavi nikua kei na vanua o sema tiko mai kina ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia, vakabula tu vei kemudou kece sara, Meli Nayacalevu, dou bula vinaka na matalawalawa dou sema toka mai qori ena yakavi nikua, vinaka vakalevu sara kena digitaki tu na Viti FM itokani ena yakavi vinaka edaidai, ka vakatalega kina vei kemuni kece sara na luve i Viti ni sema tiko mai ena live stream ni Viti FM ena veiyasai vuravura cava ga ni dau vata voli mai kina qori ena yakavi vinaka nikua, e. E Meli Nayacalevu, bula vinaka, vakatalega kina vei Manase Nibeci, Lee Grace, Savui Rawaca, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi nikua, ka vakatalega kina vei kemuni kece sara na sa qai dolo walesi toka mai ena yakavi vinaka edaidai. Ia. Dua tu mada na rogo sere vakaivua. Rogo sere tu mada vakaivua ena yakavi nikua. Kei kemuni kece sara na veiwekani ni sema toka mai ena yakavi vinaka edaidai. Ia, Manase Nibeci, vakatalega kina vei Lee Grace Savui Rawaca, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na kena digitaki tu na Viti FM itokani ena yakavi nikua. Meli Nayacalevu, nanumi na sere vei Ronu Nia, vakatalega kina o Litia, o Evelyn kei Meli Junior ena yakavi vinaka edaidai, e. Rogoca, toqa tiko mai na vanua ko sema tiko mai kina. Toqa tiko mai na vanua ko sema tiko mai kina, me ra da veinanumi tiko na sere. Bula vinaka vei Lucia Matalomani. Lucia Matalomani, o Kethi Bolo Bolo, mai Palmerston North, na vakasaqa vakayakavi sa dina. Kei Josaia Roko Suka, bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai kei na qaravi itavi mai na Taikadua qori, mai Cunningham, Stage 4, ena yakavi vinaka edaidai, e. Smile, happy time for my baby, love of a mother. That's why I give my baby the best. The best quality, comfortable diaper. Puts my baby to sleep just fine. Also keeps my baby skin dry. Designed for comfort, designed with love. A happy time, baby, with a nappy time on. Your best choice, the perfect nappy to keep your baby happy and dry. Happiest times. All the time. With Nappy Time. Viti FM, Suru na Belo. Ia, sa dina sa toro kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi nikua, vinaka vakalevu sara Total Energies ena vuku ni nomu veitokoni ena Suru na Belo, e. Ia, vakanuinui vinaka tu vei kemudou kece sara na sema tiko mai ena yakavi nikua. Kemuni kece sara na dau vata voli mai ena sala ni kaburaki qoka na Viti FM, e. Ia, bula vinaka vei kemudou kece sara na matalawa, sa tekivutaki na noda veinanumi ena sere ena yakavi vinaka nikua. Rogoca, sema ena Viti FM Facebook Live. Sarava mai kina na live ena yakavi vinaka nikua. ka qai biuta mai kina na nomu veinanumi ena sere ena yakavi vinaka nikua. E bula vinaka, bula vinaka vei kemudou kece sara na mataloa dou sema tiko mai qori, vei Luisa Matalomani. Bula vinaka vakatalega kina vei kemudou kece sara na mataloa dou tale mai vei Keci Bolobolo mai Palmerston North, vakarau tiko na vakayakavi, kei Josaia Rokosuka mai Cunningham Stage 4, ka vakatalega kina vei John Kawaleva, Steri Marama, bula vinaka, vakatalega kina vei Chanel Nakalevu, Tinai Kata Cama i Batiki, bula vinaka, sema tiko ni qo ka Elami, kei Enele Koto i Lakeba, kerea na sere tarava qori me qai votai vei Ilaitia Seroma, o Bill Dekei, o Marika Vakatani, qo ga e Korovou, Tailevu, ena yakavi nikua. Kalaveti Roko, bula vinaka, votai na sere qori vei ira kece sara vakadua na gone ni Maitalobau ni Tasiri, vakabibi vei iratou na Sikona Tuidali, Sikona Tuidali family, vinaka vakalevu sara Kalaveti na sema tiko mai, ka vakatalega kina vei Cama Lagilagi Tabualevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai kei Tia Tra Fata Feahi, bula tau, vinaka vakalevu sara tau na sema tiko mai kei Steri Marama, bula mai Ba. Sa dina kei Keilei Ra, bula sia mai Mana Island, kei Rina Turaga i Cei, dau bula vinaka tale na sema tiko mai qori, mai Delaivuna, mai Taveuni, ena yakavi nikua, au na vakabula tale kina vei Rina, o Pia, o Veitaukula, o Sana, o Dikula, o Hena, saga tiko ka na dalo kei na bele, sa dina, totoka vakaoti, ena yakavi vinaka nikua. Ka vakatalega kina na vakabula tiko ni vei Taito Mataki, e bula sia, bula sia Taito Mataki, vakatalega kina vei Bava i Seremaia, mamaca ga vei kemuni Sobo, kei Keci Bolobolo, vinaka vakalevu sema tiko mai kei Laisani Lidia, ena Adrian Meivatana, kei Talei Junior, ni tou dedi ga, varau suka tiko qoka, Laisani Lidia kei Tinai Talei, ena bogi vinaka edaidai. Ana Raluve Turaga ni Wai, bula re, roro vinaka na sema tiko ni ena sala ni kaburaki qoka na Viti FM, kei Isaac Wakawaka, ka vakatalega kina na sere me qai votai vei keimami kece sara dabe qo na toqoka, ena taxi stand mai Labasa, vinaka vakalevu sara vei iratou na gang mai Togaviti, mai Vaturova, ena yakavi nikua, dua mada vei iratou na gone ni Navuso, brother Nia kei Meleki, vinaka vakalevu sara sema tiko mai Blenheim Meatworks, mai Brisbane, Australia. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, ka vakatalega kina vei Saniana N Ratudina, sa ara na yadra vei nomu tani qoka e Nabukadra na Korotubu mai Ra. Vasimaca Bogi ni Valu, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi nikua, vei Rachel Bale, Samuela Timoci, Vunivave Village na Kelo, vei Vasimaca Bogi ni Valu, vei nomu tani qoka nei Vasimaca ena yakavi nikua, Kalitaria Koi, bula vinaka mai Newtown, mai Newtown. O Kali Aliki kei Saniboy kei Makelesi, kei vakatalega kina vei tamai Veta, bula vinaka turaga tau, ka vakatalega kina sema tu mai na city, kamikamica mai Lautoka. Kei Taito Lalabalavu, ka vakatalega kina vei Kei Lei Ra. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Kini Labe, dou bula vinaka tale, vakatalega kina vei na sere me qai votai na matavuvale ena sigasiga qo ga ena Vunaya Settlement. Ena yakavi nikua, vakatalega kina vei tinai kei tamai Silvi, bula vinaka mai Tugala Victoria. Ena yakavi vinaka nikua kei Abel Seru, bula vinaka ena matimi ni Bua. Ena sota kei Taveuni ena mataka, vakanuinui vinaka tu na matimi ni Bua ena siga ni mataka. Ia, vei kemuni kece sara sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook Live ena yakavi nikua, nuitaki ni marautaki tiko na veisemati, vakatalega kina na vakabula tiko yani kina vei tinai Kata kei Cama i Batiki, ka vakatalega kina vei Cavs, e Cavs, bula vinaka, na sere tarava qori me votai vei iratou na Lala Boys ni Bure Tevoro. Bure Tevoro vei Emosi, o Gasto, o Tomo, o Semi, o Dom, e Sala, o Basto, qo ga i Mataso na Korotubu mai Ra. Ena yakavi nikua, veinanumi ena sere mai Saivou Seaqaqa, e Ana Raluve Turaga ni Wai, bula vinaka. Kei Nemani Rai Semapulu, e Tua sema tiko mai Ba, ena yakavi nikua, ka vakatalega kina vei Lesi, ena Jim Masi Tabua, bula vinaka mai Kadavu na Malata, sere me qai votai raraba e loma ni koro na Malata. E, bula vinaka mai na Malata. Vinaka vakalevu sara na kena dau digitaki tu na Viti FM itokani. Rogoca, vei kemuni kece na veiwekani sema tiko mai ena yakavi nikua, kevaka o sema tiko mai ena yakavi edaidai, o na itavi cava mo qarava tiko, tovolea mo biuta tiko mai ena Viti FM Facebook page me rawa vei au niu wilika lesu tale tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia vei kemudou kece sara na matailalai dau vata voli mai qori ena vuku ni veisemati mai Ba, ka vakatalega kina vei kemudou kece sara na sema tiko mai na veivanua duidui eso ena yakavi vinaka edaidai. Lati Lika Ladini Wasa, bula vinaka qo ga i Vuci Tokatoka mai Tailevu, kei Lati Vidioni, bula vinaka qo ga i Armidale, New South Wales. Kerea na sere me qai nanumi ga kina vei keimami na girls. Sa qai suka mai qo ka na job i Guyra, qo ga o Lati. ena bogi, ena yakavi nikua. Joana Salusalu, ni bula vinaka, na sere me qai nanumi kina vei Seniana kei Asilika ena Toberua Island Resort. Tamai Buna, dou bula vinaka mai Hawke's Bay mai New Zealand. Vakatale kina vei Di Bula mai Nasela Catholic School Compound, Waidina mai Naitasiri. Bula Nakua. Tamai Vatea Mocewaqa, bula vinaka na security yadra Aranavi e Okoi. Na Long Investment e Savusavu, vei tamai Veto kei tamai Ledu, mo dou sa bula re. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakatale kina vei Adi Meliki Vesikula, ni bula vinaka, vakarorogo tiko qoka e New Caledonia. Vinaka vakalevu sara na digitaki tiko na Viti FM mai New Caledonia ena yakavi nikua. Salote Lawalawa, dou bula vinaka, veinanumi tiko vei Bole, o Ame, vakatale kina vei Lewa, o Emily kei Ratu Qoqa ina Somo Vatukoula, kei Abiha Laserau, sere me qai votai na matatimi ni Bua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara na matatimi ni Bua ena vuku ni qito kei Taveuni ena siga ni mataka. Vakanuinui vinaka tu yani ni na cava na qito ena siga ni mataka, me qaqa tiko ga na rakavi, e. Ia vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na dau ni veitokoni ena matatimi ni Bua kei na matatimi ni Taveuni ena vuku ni qito ena siga mataka. Vakabula tu yani vei Mikaele Qalobula. Mikaele Qalobula, bula vinaka mai Nadi, ena loma ni otela mai Nadi. Bula vinaka, e. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakatale kina vei marama Tovata, Rosena Leba Volavola. Kei Mereseni Naivalu, ni bula vinaka mai Namuana mai Kadavu, kei Ela Kaiwai, bula Nakua, nanumi na vuvale na Kaiwai mai Monoweni mai Naitasiri, kei Leila kei Keci Bolobolo, me kuga ni qesa na kakana. Sa dina, Keci, me kuga ni qesa na kakana, sa vakaraitaka mai qoka o Leila K ena yakavi vinaka nikua, e. Litia Navucu, Navucu family mai Serea mai Naitasiri, vakatale kina vei Sarafina Tinaikasa, na sere qori me qai votai ga vei Kasa Niu Karia, o Simi kei Sarafina, qo ga i Kalabu, vakabibi ga vei iratou mai Burelevu, Tailevu, vuvale na Nacebe family. Ena yakavi vinaka nikua, e. Rosena Leba Volavola, bula vinaka tale, vakatale kina vei Vada Umeka, vakarorogo tiko yani qoka e Suka Naivalu Road mai Nabua. Sa vinaka vakalevu sara va na sema tiko mai, kei Tei Ramaidama Tui Wainunu, bula re na Viti Levu District School compound ga qoka mai Nakurutu mai Ra, vei iratou na soqoni tiko qoka e Vunimaqo, sa dina. Kena ibalebale sa baci start tu ga vakayakavi qori. 4 na kaloko, kena ibalebale qai gauna ni 7 na kaloko qori, dou sa moce. Baleta ni dou se tekivu siga, e dou na vakacegu siga tale ga, e. Ana Raluve Turaganiwai, bula vinaka. Kerekere me votai na sere qori vei keitou kece sara na sema tiko mai ena yakavi nikua, vinaka vakalevu sara. Ana Raluve Turaganiwai, na sema tiko mai ena yakavi nikua. Vasu na itutu, bula vinaka, na Roko Qio family, e Bucalevu Primary School, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi nikua. Kei Sera Satala ena Uluine House mai Nawaka. Caka wawa kurutu ga qoka, sa dina. Luji Navondre, dou bula vinaka tale, cola vinaka, vakabula tiko yani qoka ina Tokalau i Loma, Katara, votai tiko ga na sere tarava vei mai Dunedin, Deva House, kei Malamala House, Lodia House. Ena yakavi vinaka nikua, e. Temalesi Qali, dou bula vinaka tale, na sere me qai nanumi vei Angela, rogo mai Vuna e Taveuni. Kei na matimi ni Raiwasa Taveuni. Vei kemuni kece sara na dau ni veitokoni ena matimi ni Raiwasa Taveuni, sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni sotasota levu ni Fiji Vita Mare Sevens, ka vakayacori tiko ena yakavi vinaka nikua. Tamai Male Peniasi Naluvou, bula vinaka mai Osi, na ilavo mosimosi, ka vakatale kina vei Api Matanivono, mai Naitasiri ga qo o Sanawai, kei Mili Koroivuki, ni bula vinaka, na sere tarava qori me qai votai vei keitou na itokani, keitou sema tiko yani qoka e Apia Samoa. Tevita Rayaki Tua Bulasia, me votai na sere vei keitou na sema tiko yani qoka e Adelaide, South Australia, vei Cheng, o Tevita Rayaki, o Paula Turaganibeqa, kei Tavale Rabitu. Isa, dou bula vinaka, kila ni digitaki tu na Viti FM mai na vanua levu Adelaide, mai South Australia, ena kena vakanananu tu ga mai ena noda vanua. Vinaka vakalevu sara Tua Tevita Rayaki na sema tiko mai, Bose Tavi Tani, bula vinaka mai Navakai Nadi, Titilia To Miriama, o Laisa, o Dai, o Vani kei Jinia, Tau, no, o Tau tale ga o Mataiasi Turaga, kei tiko mai Scotland mai kei England, e. Ka vakatale kina vei kemudou kece sara tamai Veta. Tamai Veta, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi nikua, qai kerea dua na sere qori me qai nanumi ga kina o ira na cauravou kece sara ena loma ni koro o Wainaloka kei Wailailai e Levuka, Ovalau. Isa, dou bula vinaka mai Ovalau, rogoca dua nomu likes, dua nomu share. ena yakavi nikua ena vuku ni nodaru veinanumi ena sere. E Taibon, bula vinaka mai Nadave, vei kemudou kece sara na gonevuli mai Nadave, vinaka vakalevu sara sema tiko mai vei Lusiana, o Moala, o Buna kei Mero Walesi, vakatale kina vei Meli Vesi, e sema tiko mai Ba, cola vina. Ena yakavi nikua, ka vakatale kina vei Kaminieli Seri Rokotui, mai New South Wales, Young Australia. Keitou susu, soso yaqona tiko ga qo ka Ioane, o Epa kei Kaminieli. Isa, vinaka vakalevu sara sema tiko mai New South Wales, Kaminieli Seri Rokotui. Ena yakavi vinaka edaidai. Marika Vakatani. Bula vinaka vei Enele Kote Lakeba, vinaka vakalevu sara sema tiko mai, ka vakatale kina vei Els Tabakau. Bula vinaka weka qo ga Invercargill, mai Niusiladi, vinaka vakalevu sara na dau vata voli mai ena yakavi vinaka nikua. E tamai Buna, dou bula vinaka tale, mataloa dau sema toka mai qori ena yakavi vinaka nikua, me vata na sere vei iratou na boys ni Taylor Kopa, ratou tiko i Oak Avenue, mai Hawke's Bay, veinanumi tiko qo ka o Roko Suliano, turaga ni Waivou i Rewa, kei Roko Manoa, e Niusiladi, ena yakavi vinaka edaidai. Ela Kavaikaiavai, bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, na kena digitaki toka na Viti FM itokani, ena yakavi vinaka nikua. Ia vakavinavinaka vei kemuni kece sara, ena vuku ni veisemati. Ia sa ni sa turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na Suru na Belo kei Total ena yakavi vinaka nikua, vakavinavinaka tu ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka edaidai, kei kemuni kece sara na vakatudaliga voli mai ena sala ni kaburaki qo ka na Viti FM. Ia bula vinaka vei Taibon, sere qori me qai nanumi ki na koro o vakaturaga o Matelabau mai Naitasiri, kei Bose Tavitani, Mataiasi Turaga mai Scotland mai England, ka vakatale kina vei tamai Buna, sere me qai kerekere ga mudrau na sere tarava qori me qai votai ga vei iratou na boys ni Taylor Kopa, ratou tiko mai Oak Avenue, Hawke's Bay, veinanumi tiko qo ka o Roko Suliano, turaga ni Waivou mai Rewa kei Roko Manoa, e Niusiladi, ena yakavi vinaka edaidai. Els Tabakau, dou bula vinaka mai Invercargill mai Niusiladi, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, kei kemudou kece sara na matailalawa ni dau vata voli mai qori, David Vuniwaqa, kerea na sere me qai nanumi kina o marama qasenivuli Dibula ena yakavi vinaka edaidai. Ia mai cava tale ga i kena nodaru yawa ni Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka nikua, qai namaka tale mai ena siga Moniti. Au na itokani dauniveiqaravi Samu Turagatani. .2 FM, kei na 92 FM, 92.4 FM, kei na 92.6 FM. Me ra daru veinanumi tiko na sere ena yaua ka tarava. Ni vata vinaka, ni sa moce.